VSP et Couleur 3 présentent le 5e Les Uns Rock Festival du 10 au 13 juillet 1991. Plus de 30 groupes, 4 jours de concerts, retransmis par Couleur 3, la radio du festival. Couleur 3, Couleur 3. Mercredi 10 juillet. Ils sont 4, ils sont jeunes, ils sont chauds, ils arrivent de Bordeaux, Noir Désir à Les Uns. Autre candidat sur la grande scène. Oui, un candidat masqué pour une surprise aussi phallique qu'accrocheuse. Quand le voile tombera, ça ne sera pas dans l'oreille d'un sourd. Jethro Tull, Monument 70s, il est comme Les Uns, rock et progressiste. Pressons, pressons, messieurs, dames, il y a du monde au portillon. Coquin d'Australien, tous les In Excess sont permis sauf celui de les attendre plus longtemps. In Excess, enfin en Suisse. Scène Hot Point, soirée Couleur 3 écossaise, une soirée qui ne vous laissera pas sur le carreau. En tête de liste, deux doigts de mélodie sur un rock maltais, Big Dish, de belles balades pour un repérage au grand air. La soirée Couleur 3 spéciale Écosse, la tête au carré, c'est encore ceux qui lavent plus blanc, tout ce qui est soul, love and money. Et c'est pas fini! Les Silencers, nouvelle formation, deux devant, quatre derrière, très attendu, c'est entendu, les Silencers à Les Uns. N'avez-vous rien oublié? Si, alors coup d'œil circulaire sur un groupe de témoins, écossais eux aussi, Witness. Jeudi 11 juillet. La soirée n'attendra pas que le soleil soit couché pour démarrer avec des anglais très grébeaux. Vous voyez ce que je veux dire? Non? Allez-y, vous comprendrez. Jesus Jones. Deuxième journée sur la grande scène, Sisters of Mercy, des accords de guitare d'outre-tombe dont la corde est celle d'un pendu, pactisé avec le diable, c'est divin, à Les Uns. Grande scène toujours, de retour sur sa Harley toute esquintée, le fils prodigue à l'œil provoque, le blouson hypocrite, le poing ganté levé sur sa canne à pommeau d'argent et des choristes d'enfer, Billy Idol. Concrete Blonde, la voix la plus envoûtante, la plus glamour, la plus lascive de tout Los Angeles viendra vous la jouer rauque. Concrete Blonde, c'est aussi le tempérament assassin de Jeanette Napolitano. Jeanette reviendra-t-elle? Le seul rappel qu'elle est acceptée, c'est celui du BCG. Kenavo, Kenavo, voici un Français qui un jour a su enflammer le cœur de toutes les belles rennaises. La bride et le licou, le reine des brides et Dominique Sonic, c'est les faibles immédiats. Scène Hot Point, 11 juillet toujours, Ian McCulloch. Ancien chanteur de Echo and the Bunnymen, il a le bon goût d'arriver en solo, du rock pop d'autant plus séduisant qu'il est mélodieux tout puissant. Un seul rival pour Ian McCulloch, c'est Willie DeVille. Willie DeVille, latino rock lover, le plus parisien des New-Yorkais. Les Uns Rock Festival, la journée passe, les chiens aboient. Vendredi 12 juillet. Journée grand mythe, après quelques déboires cul sec, un petit coup c'est agréable, trois petits comas c'est éthylique, Déborah y revient très positive, elle voit la vie à moitié pleine.
Dave Stewart and the Spiritual Cowboys, le maîtresse guitare sort sur sa Lennox pour rentrer dans le show de ses productions Eurodance passées à qui il décerne la Légion du bras d'honneur. Jack. Autre mythe sur la grande scène, un mythe sans la naphtaline. Johnny Hallyday, que je t'aime, à que il se donne le peigne de s'aimer à tout vent. Un mythe, ça va, deux mythes ne viennent jamais sans trois. L'iguane de Détroit, Iggy Pop, il abandonne la coke pour le mountain bike, à les uns il sera servi. Pour pouvoir se payer une programmation pareille sur la grande scène, c'est sûr qu'ils ont dû carotter la monnaie du côté de la scène Hot Point. Eh ben non, soirée Irlande la totale sur la scène Hot Point avec d'authentiques Irlandais tels que les Britanniques aiment les voir, plutôt bourrés et gentiment folkloriques. Les pubs, on leur donnerait volontiers une pièce pour qu'ils s'achètent du savon. La seule mousse détergente qu'ils connaissent, c'est celle de la Guinness. Book, ça sent le book. Les plus représentatifs des rockers dublinois, Emotional Fish. La soirée Irlande sera panachée avec trois groupes d'un label à l'honneur, à la vie, à la mort, le label Mother Record, Primo, Engine Alley, Secondo, Subterraneans, Tertio, Golden Horde, les pires de tous, ils le revendiquent. Samedi 13 juillet. Début de soirée avec les Soup Dragons sur la grande scène. Il s'est imposé en reprenant quelques standards des années disco. L'ex Bronski Beat, l'ex Communard vient à les uns vous montrer la vie tout en rose. Jimmy Somerville, c'est la rose peut-être, c'est aussi l'épine. Autre jeune homme à l'allure romanesque, l'œil guimauve et la bouche en cœur, Patrick Bruel. Je sais bien que je l'ai trop dit, mais je te le dis quand même. D'office ou de force, Bruel cédera le pas à ceux qui 20 ans après ne connaissent qu'un seul retour, celui de l'âge Santana, urbain, cubain, doux mélange, euphorisant, afro-rythmé. Salif Keita, le saltimbanque au sang bleu sur la grande scène, lui aussi au Les Un Rock Festival. Salif Keita, le même jour que Santana, il se pourrait bien qu'on les entende grilloter ensemble. Scène Hot Point. Tout de suite après la demi-finale du plus grand challenge rock suisse, le Marlboro Rockin, concept dance all night long, keep dancing, funk et reggae muffin, screaming target, ex-bad, reggae muffin, matinée, ska. Que serait la Dance Night sans la participation express bien pressée tout contre toi de FFF, quel FFFF de Fédération Française de Funk, sans parler des Happy Mondays. Happy Mondays, joie, liesse et bonne humeur, keep dancing, keep smiling jusqu'au bout de la nuit avec une soirée Mandrax, DJ et décibels. Là-haut sur la montagne, l'été toujours plus beau.